utihne narod koji žrtve zaboravlja, tamo žrtva opet se ponavlja. Ko ne pamti sopstvene nesreće, taj doživi još gore i veće. Oj, Srbine nesrećna nacijo, zaboravu što si prepustio svoja groblja i svoja stratišta, svoje jame, strašna mučilišta. Tvoju djecu prekrila je trava i još crnja tama zaborava, zarad broza i lažnoga bratstva odreče se svoga dostojanstva. Zločincu si skute poljubio, krvnika si bratom proglasio, od krvi je zemlja proključala, opet klica zla je proklijala, Neretva se krvlju obojila, srpsku djecu u nedra primila. Ali ni Zalaha borci, sve najgori turski krvoloci, u mirnome gradu Konjicu pobili su celu porodicu. Golubovi Đuro i s njim Vlasta, dva im sina uz kute odrasta. Mali Pavle i Petar maleni, ko pupoljci bijehu zeleni, roditelji njihovi čestiti, u školi su počeli raditi, svoju djecu jednako voleli, nikog nisu po veri dijelili. Noć uoči strašne tragedije, pripadnici turske policije, specijalne neke jedinice, prekidoše san mirne dječice. Roditelje dižu iz postelje, u sumanut šenluk i veselje, pa nesrećnu vode porodicu na Neretvu. O plavu grobnicu. Majka Vlasta djecu zagrlila, očeva ih ruka natkrila, dječica ih u strahu gledaju, u
puštaju, kraj Neretve nejač postrojiše, ej rafalo ih Turci, posije koše. Đuro pade preko djece svoje, jeknu Hriste primi stado tvoje, neko čudo tad se dogodi, malog Petra metak ne pogodi. Oca, majku, brata dozivaše, al se mrtve usne ne odzvaše. A Neretva tužno je hučala, krvi suze voda izmješala u krvavoj gustoj pomrčini. On ugleda svetla u daljini, bijehu svetla omalenog sela, crn mu obraz, a ime mu Bijela. Na putu je ispred ovog sela, ali na straža Petra srela. Kad se dijete od straha smirilo, ispriča im šta mu se desilo. Al ne ljudi što srca nemaju, čemu li se od Boga nadaju. Oni malog Petra predadoše, a onim što ga ubiti htjedoše. Svoj krvavi zločin završiše, malog Petra drugi put ubiše. Palači sada srpstvo ugašeno, što ti krvnik sjedi uz koljeno, što si njega bratom nazivao, a on ti je djecu al se nađe i među ljudima i poneko koji duše ima. Bog da prosti Anisa Kosovca, prijatelja Petrovoga, u sećanju žrtve je čuvao.